Assam Police Voreng Awarsai long ke klem dunji aning ke hang abang phu abang phitum han birta kime alam thebang la puhelo non he jong puthot Assam government a hin pen 5000 so se apus vacancies paklang poniglo labangso puthak sipini nali tumhan labangso video long nang than pachini ponikpo kladak mate detail salam manali tum kai ke son labangso video arlosi thekpon long ikpo lape nali tum labangso YouTube channel la long jong si nang kahumri milang pulte ke chingon pen subscribe igon lape adung hes tamen nali tum belar jan theklang halabangso dim tamen nali tum berpon igder non lapen nali tum jong si giveaway che pe hai pulote labangso video description along mesen dia ikta comment along nali tum mesen comment tok igon mate pi igon lapen video kan ma share nali tum share pon igon lala pulte nali tum giveaway ke hai chance bangke do iglo tangte non Assam Police Recruitment matlabangso Voreng Awarsai puthakle klardak penalam non lang pononang lapen chithan pononang tangte non angton penalam dak chithan pononang matelang pon iklonang Assam Police Recruitment labangso details lapen nali tumhani li dak pen nang than pachini pon ikpo name of post along pen name of post labang kai boatman lapen constable driver grade 4 hawaldar safai karamchari lapen sub inspector sweeper lapen kapre ka post tame dak paklang pon iklo kaduk ka wepen da apus labang ke 5325 andak paklang pon iklo lapen department amen bangke nali tum la screen along thek pon long po name of department labangke Assam Police mate APRO Assam Commando Battalions lapen DGCD lapen CGHG lapen Prison Department Directorate of Forensic Science penang anda department dopon iglo lapen name of requirement authority labangke state level police requirement board lo mate short form men pudam lo pulte SLPRB Assam lasanda pudam dam lo SLPRB nali tum na screen long thek pon long pol lapen pay scale bangke nali tum dak information la bangke notification alo long se thek pon long ikpon nali tum la helpline number long jong se call exhibit call iktame details alam arji pilot tang ter kali polte nali tum la bangsu gmail along le nali tum email los tamelo lapen vacancy details of Assam Police Recruitment labangso puthak bangla son lo kon aposi ke thak ponma boardman along kadoka wepen dak 58 a post ando lapen constable AB along bangke 3000 director 2302 ana post pipon lo lapen constable UB anat bangke 1759 andak pipon iglo lapen constable communication labang sodim bang 204 andak thakpon iglo lapen constable carpenter labdak bangke hini ana post do lapen constable dispatch rider dak stame tu ana post dolo lason dak taxi dak constable messenger along stame hini post craft instructor along stame hini lapen driver constable along stame dak 654 an thakpon iglo mate pipon iglo nalitum la screen along thakpon long ikpo driver constable afan 654 an lapen grade 4 afan dak 142 an pipon iglo hawaldar afan hini lapen laboratory technician labangso apos upon the hini lapen nurse upon ingsi aposto lapen lason thak si safai karamchari along 34 lapen sub inspector communication long bang stame 7 an apos pipon iglo lapen da sub inspector UB labang ta 144 lapen sweeper dak 3 lapen teacher 4 lapen tractor operator lale dak ingsi an apos pipon iglo kaduka wepen dak 5325 an apos bange paklang pon iglo lapen requirement educational qualification bangla sonlo boardman candidates who have passed HSLC alang litum bangla la boardman anata jogdun long ekpo lapen constable AB aphan bangta HSLC kali pulte class 10 tame pass nangpo lapen constable UB aphan tame dak HS mate high secondary lab kali pulte class 12 tame dak pass nangpo lapen constable communication aphan bangke HS pass lote choklo lapen science anat ke an abang phumate abang phinang po lapen constable carpenter afans tame HSLC pass nang po lapen ITI course ke antang abang phumate abang phinang po lapen constable dispatch rider mate messenger afans tame da HSLC pass nangi lapen driving license tame dak do ignang po LMV lapen MMV lapen HMV lapen constable
craft instructor aphan stame SSLC pass nang po lapen labang ke certificate dunang po labang sodi mangta certificate bang dunang po mate council certificate in bamboo and can work tailoring weaving so shop making ITI nason no dag ingsi certificate banani tum pitun example apen driver constable aphan stame its SLC pass nang po apen driving license donang po heavy driving license LMB lapen MMB lapen its MB lapen grade 4 labang elason lo candidate who have read up to class 8 labang class 8 anta chok labang ke lapen maximum qualification la HSSLC lapen class 12 ans tame pas tame alang litu mangke la grade 4 Voreng Awarsai long bangke jogdun long ikpo lapen safai karamchari long bangke class 6 pas tame lapen ajad school ben stamelo labangke apply dun long po lapen maximum qualification daki ongnai ke apply dun long labangke it's SSLC kali pete class 12 an ke pastang abang pu abang pitum bangel abang sopus long jogdun long ikpo lapen sub inspector UBA long bang stame bachelor degree bang art commerce science anat ki untang abang pu abang phis tame sub inspector UB long bang jogdun long ikpo lapen for other post labang ke nalitum notification alu long si kado kawe alam stame do ikpo mate thekpon long ikpo lapen age limit labang ke lason lo boardman constable driver constable aphan kenang jila bang ki 18.25 arta abang fu abang finang pod apen ex relations tame dak do ikpo lapen sub inspector pan arta kenang labang ki 20 lapen 26 malam abang pu abang pitum sidak jogdun long ikpo lapen grade 4 along labang ki 18.25 abang pu abang pitum si jogdun long ikchot pola pen grade 4 along stame 18.40 arta abang pu abang pitum stame jogdun long ikpola pen kaprek apos fan labang kinalitum notification mate advertisement alu long si thekpon long ikpo lapen dak age relation of stame dak category wise dak thakpon lo OBC mate am OBC atum han 3 years andak pipon pola pen SC atum han 5 years ST Plans atom han 5 years apen ST Hills atom han stame 5 years and dak pipon ikpo apen other details of Assam Police Recruitment la bangkela sonlo nationality bang candidate must be citizen in Indian citizen nang pol apen permanent resident of Assam nang pol apen employment exchange bang do ignang po lapen language ke thekning Assamese bang ke ningje theknang po lapen kapre ka language tame chok lapen application fee bang sikang sitanang ne nalitum sikang sita pinang ne lapen ka applying a process la bang ke nili kai kis tame than pon igverla aprang sinalitum online ka apply aling long ber ignang po lapen registration nang po lapen nalitum hoda educational details lapen personal details nalitum pidun ignang po documents amukha documents upload nang po lapen completed benefit nalitum submit ignang po submit igdet benefit acknowledgement a copy banalitum download igdet nang po lapen documents labang ke kenangi labang ke lason lo photo passport size photo nang ikpo photo format bang kanalitum JPG lapen PNG lapen size banda 450 lo maximum lapen signatures tamen nalitum ka upload poning format bang ke JPG PNG lapen 100 KB an lapen age proof of funds tame PDF file si form upload ponang ikpo lapen 200 KB anang po PDF file size bang ke lapen educational certificate mate documents ka upload poning tame PDF simarsi upload pon ignang po lapen 200 KB lapen other relevant certificate la talason la PDF si semar ignang po lapen size bang 200 KB an si thenang po lapen file format candidates have to upload their photo and signature JPG lapen PNG file si dak upload pon ignang po lapen important dates bang dak lang pon nang date bang ke dak 15 October pen si cheng pon ikpo lapen application last date bang ke 1 November 2023 si last date lo lapen important links nalitum labangso article long wang lo pulote dak details panalitum long pon ikpo official notice mate boardman atum handak biar ignang po lapen official notice constable lapen official notice constable backlog lapen official notice constable APRO lapen official notice driver constable lason dak thak dak advertisement alone nalitum long pon ikthai po official notice havaldar lapen official notice grade 4
official notice prison department lapen official notice safai karamchari official notice SIUB lapen official notice SIAPRO online image research tools taminali tum dakpen long pon ikpo lalo lasining khang abang fu abang fitum nali tum jong si jogdon igji pulde kolo bangso Voreng Awarsai long sinali tum ning khang malapen ki jogdon igji man nili phan na homre go nili nali tum advertisement alo mate notice alo bana sen ikpo lapen ka apply links tame nili nali tum phan nang pipon ikpo lapen labangso video kan ma share on share ego karbiang long arat pens tame ke dam tang hot bangke kelong don bangkom o son se thek don long na sit non bangke nang litum lal puthot chance ki me bang tolo las nang litum la so hot bang nang litum jogdun ikon apen try dun ikon long le bang kapre kalam nos tame bor idun sike me pot nang litum bor idun nang litum lak chun chetik bang nang litum kai kes tame bor idun verna po morni sima ne sike chun ikvek po las nang litum labang so video share ego karbiang long ras tame palang ikna lapen pachini ikna lapen labang so YouTube channel stame nali tum kaching hondo pute subscribe ikon lapen adung head bell ajan theklai hodak stame nali tum berpon ikdenon lapen nali tum kolabang so Voreng Awarsai long nali tum jogdun igima koso department along mahala bang so allo mate nali tum notice allo mate advertisement allo nang ji pute nili phan homri go nili nali tum phan nang sen ikpo mate nali tum phan nang pi ikpo tang de pinya video lo mani lans kang ton pon ikpo lasi 2 me thak me kaduk kavi karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do an fasta me nili hinpen kardom to change your